Aqda irdar-awq, kircav geu cawqdar-anr ghae. Aqda irdar ni tsawrmyanr-awq, aqpoeq-aer sarlar ma nae, saflar yawshawr yafka luiv mae dawqdui bae nae laer ghae. Aqpoeq-aer sarlar ma ni dawqdzaq sawq-a sawqtuq geu kircav kawqkawq ma teuq kawqkawq yaq saer nmr-awq, mqtser kuf keuv laer irkaq geu. Aqdar tsaf mae. Aqdawq Sanqpaq Yeqsur nae shawqshuif shawf-aer-a ghae haeu le. Aqpoeq-aer sarlar ma ni dawqdzaq sawq-a sawqtuq geu kircav sawq-a sawqtuq irtuq-awq, Lurkaf ngeur-aer geuf-eu-aer. Aqpoeq-aer sarlar ma ni dawqdzaq sawq-a sawqtuq Lurkaf nae aqtaf paw geuf-eu ngeur-aer kircav-ir laef-a. Aernar, kircav-ir laef geuftsaq bae bisiq kif laf-awr, nya-anr Sanqpaq Yeqsur shirni taf nar daefdaer-a ghae nae armaer nga laer siqkif laf-aer naeq la. Aernar, nya-eu kircav-ir laer geuftsaq deur-awq. Aqpoeq-aer sarlar ma nae saflar yawshawr Sanqpaq Yeqsur nae aqlor juq jawr mae, yafka luiv ni jawrluf. Aernar, Sanqpaq Yeqsur nae gaqdar tsaf gaq gui gaq-aer nae yajuq ngeur la. Aernar, nya-eu Sanqpaq Yeqsur nae yaqlawr kirtsaf tsaftsaf-aer tser-euq gaq, yawr-awq iqshar Sanqpaq Yeqsur aqyawf tserdui bae ngeur-aer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-aer narkawv bi caw teu-aer kirtsaf tsaf bi geuf-aer, nya mirtsaq-ir mae jawrnae sheuqshaev. Aernar, aqpoeq-aer sarlar ma dawqdzaq sawq-a sawqtuq geu Lurkaf kawqkawq ma kuf kawqkawq yaq tser mq nawq tser kuf irkaq ghae teumirnae geuf deur-a la. Aernar, nya-eu gaqdar irdar geu geuftsaq deur ghae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawr-aer maeqtsoeq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mqtav mirtsaq maqdav deur-i gaq tmr nmr la. Aernar, nya-aq gaqdar irdar geu armaer-a laer aqdawq tiqkawv-aer nar der lef tiqkawv-aer shawrlef-eu. Nawnyaf-awr Sanqpaq Yeqsur shir-eu daefdaer lar. Nawr daefdaer lar gaq nawq, mirtsaq-ir maerjawr ghae liqtseur nawq beu laf. Nawnyaf-anr liqtseur nawq jawrnae sheuqshaev-awq. Aqyawf yaqlawr aqjox ghae bimyaer bimyaer. Nawr, aqyawf yaqlawr uqcawq-aer par maeq par tsoeq, nawr par gui kheq, ngar gawr shirni daefdaer lar, nawr aqdaef aqmiq daefdaer jawr nae laer, nawr aqpoeq-aer sarlar ma-iq, mirtsaq-ir maer hudaeq deur-aq, nuijoq hudaeq deur nga laer, teumae geu naeq gar kaev-a jeq miq mae. Nawnyaf gaer par geq, nya-eu nuijuq, Yeqlursaqlaeq mirtsaq-ir nuiq taqduq-ir de laer, taqgaq tar de laer, nya-eu aqpoeq-aer sarlar ma nae saflar yawshawr nuijuq jawr mae maqya ka luf tur keuv laer gawr laer. Nawr, nya-eu yawqha gawr nuijuq-aer uqcuf nuibi tsiqshawr, nya-eu aqpoeq-aer sarlar ma nuijuq-aer saflar yawshawr parbi laf-aer-a laer, nawr nuijuq jawr mae jawrluf-aer-a laer teumae geq. Nawnyaf teumae geq gaq nawq, Sanqpaq Yeqsur gaer aqyawf yaqlawr uqcuf sheuqni heq, Paerluv taergeuf jawq-aer par shaer-iq. Nawr Paerluv taergeuf jawq-aer kuir nawq, Sanqpaq Yeqsur nya-aer par geq. Nya-eu aqpoeq-aer sarlar ma nae saflar yawshawr nuijuq maer yaf ka luf tur ghawq, nuijuq kafkaf gaer ya ghae aqpoeq-aer sarlar ma nae laer teumae geq. Nawr, aqdawq lavmaer tiqkawv-aer aqpoeq-aer sarlar ma nae tsawrkaq yawq jawr mae bigeuf-ir-aer bi tsaf gaq shaer-ir. Yeqlursaqlaeq mirtsaq, Yurdav mirtsaq, Saqmaqliav mirtsaq, nawr mirtsaq-ir teuq mir mir lawq aqpoeq ghae bi gui gaq shaer-ir, bi tsaf gaq shaer-ir nae. Nawnyaf teugeq ghaq nawq, Sanqpaq Yeqsur-awq, uqcif nae uqbuv dawrnar nmr, mqtav mirtsaq dav der le. Nawnyaf-anr nae dav der ni shiqshaq, jawqkiq ghae par jav pav luf Sanqpaq Yeqsur-aer par jav tsoeq luf. Nawr Sanqpaq Yeqsur nae aqlawr ghae maqmr nya Sanqpaq Yeqsur-aer. Aernyir nya-aer Sanqpaq Yeqsur nae aqlor jawq-awq mqtav mirtsaq hudeq durni parjawr. Aernar nya urni shaqshaq yav-eu yaq ngaq gaq par duvluf, Sanqpaq Yeqsur nae aqlor urjeq nae uqbaw-a. Aernar nya yav-eu mr gaq-awq, paerkawq-aer paerpur aqmiq pav bae daeq ni toer par ngeur. Aernya mr gaq-awq, Sanqpaq Yeqsur nae aqlor jawq-aer geuf-awr, nurjawr nya-anr mqtav mirtsaq toer-aer hudeq durni ha bae jawr nae laer geuf. Sanqpaq Yeqsur ghawqmya teuqlaf daerluf, bae aqmoer nya-anr nuijuq Sanqpaq Yeqsur dav daerni aqmoer bae dawr-a laer tmr ghae. Nar Sanqpaq Yeqsur nae aqlor jawq-aer, aerluf taergeuf jawq nmr yaqkar daerluf. Yaqkar daerluf nawq aqyawf jeq nae jawrduq zaqduq Yeqlursaqlaeq-aer awr daerluf. Aernar paerluf taergeuf jawq nmr Yeqlursaqlaeq toer awr daerluf-aer shirma ma-aer teuqlar beu laer. Aernar aqyawf juq jawr dzaq yaf-aer nae irkawr ir-aer aqtav taf-aer par davle urjawq. Aernar nya-awq, urjuq jawr-aer irkawr ir-awq, Sanqpaq Yeqsur nae aqlor ghae tseur teuf ghaq par jawr. Aernar yaqmiq aqghae darbav teuq bav, Sanqpaq Yeqsur nae arma maqli-aer keuvle keuvle-aer, aernar Sanqpaq Yeqsur nae yamawr-aer joq-iq keuvni Aernar turjuq-awr iqshar aqmiq geuflawq armaer-aer yawshar nmr-iq, armaer-aer canrpoeq canrluf nmr-iq, aqpoeq saqlaqma noeqmuiq noeqjaq nmr-iq ni teumae ngeur-aer. Aernar turjuq iqshar taf-awq, kuiqyar ngaq tseur ghaq teumae ngeur-aer. Aernar nya-awq, Paevtov gaq-awq turpur larni urjuq noeq bov nmr par geuf-aer, awr laer aqdui jawq nya-anr Yurdav Saqkaqli-awr laer, Sanqpaq Yeqsur-aq maqtsaq maer geuf-ir bae ur ghaq nae shaqbaer bijawr dan lar bae teughaq ya tseur nga laer. Aernar Sanqpaq Yeqsur shir nmr daef daer-a bae ir laer nae tsawrkaq yaqghof-aer bigeuf-aer aqdui juq lar mae teukhawf-aer laer teumae geuf. Aernar nya-eu jawq-aer iqshar par tseur, tseur-eu nawq nya-awq, mq gaq tseur duv, teughaq-awr tsawrmyanr Yawsaer laer, aernar teughaq-awr tsawrmyanr Marti-a laer. Aernar Marti-a hiqnmq Yawsaer mir-euq gaq-aer, Sanqpaq Yeqsur-aer jawq lar mae teukhawf-aer jawr bae tsawrhaq par ngeur. Aernar nya tmr ghaq tseur duv ghaq nawq, urjawq geuflawq par shar, shar-awr, awr aqpoeq saqlaqma nawr yawq, tsawrhaq nga jeq nae iqshar nuishuiq nuima ghae sheuqgir nya nga. Nya-aer toeq yaq ir mq gaq tseur-eu-awq, hagaq-aq, nya-eu Yurdav Sanqpaq Yeqsur-aer maqtsaq maer geuf-ir bae ur ghaq nae, taq bijawr dan lar bae jawf bae, ur gaq-anr laer guiqheuq laf-awq laer, teumae shar-iq, aqpoeq saqlaqma Teumae shar-iq ghaq nawq, nya urjawq-aer dargaeq par gawr tseur. Aernar dargaeq gawr tseur-eu-awq, Marti-a ghaq par jawf le. Aernar nya-awq, urjawq-aer iqshar hagaq-iq, Marti-a ir ghaq, Sanqpaq Yeqsur nae aqlawr Yurdav Saqkaqli-awr laer, Sanqpaq Yeqsur maqtsaq maer geuf-ir bae ur ghaq nae, shaqbaer bigeuf dan lar, Marti-a ir ghaq-awq. Aernar nya-awq, Marti-a ir ghaq-awq, Sanqpaq Yeqsur nae aqlawr ur tseur teuf ghaq lar mae, tseur mq ghaq buli maer geuf nae, tiqghaq par geuf. Aqda irdar geu nar daeqpuv daer laf-aer, laeq-ir laeq-awq. Sanqpaq Yeqsur daef daer lar gaq nmr-awq. Mirtsaq ir mir-aer, armaev nawr ngar parjawr-aer, nawr ngqlaeq-ir laeq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaqlawr-aq, Yeqlursaqlaeq mirtsaq dawqdui de laer gui. Nawr saerlaeq-ir laeq-awq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yaqlawr-aq, Aqpoeq tsawrkaq geuf-ir-awq laer ngar gui-eu-aer, liqle-ir laer-awq. Sanqpaq Yeqsur mqtav mirtsaq dav derli zeur nmr-awq. Yaf yawyaq mq gaq, Sanqpaq Yeqsur nae yaf lawr mae. Heu laer ngar gui sharluf-aer, ngaq le-ir laer-awq. Sanqpaq Yeqsur nae yaf lawr Yeqlursaqlaeq mirtsaq kuir nmr-awq. Armaer ngar geuf-aer. Gaqdaer dar geu aqdawq shawf-a aqdawq maeqlaf-aer, huiqle-ir laer-awq. Sanqpaq Yeqsur gawr shir nmr-awq. Aqdirmar daef par daef daer lar. Eunawr aqdawq yaq ghoe-aer tmrmaer tsawrkaq bigeuf laf. Mqle-ir laer-awq. Sanqpaq Yeqsur guitsaev duir-aer gawq, mirtsaq-ir mir-aer nya-anr teuq laf par daerluiv-aer laer laer guiduir. Eunawr saerle-ir laer-awq. Aqdawq guiqlanq aqmir shar, aqpoeq-aer sarlarma, aqpoeq-aer sarlarma, ciqpoeq ciqlawq. Eunawr aqdawq jawrzaq aqdaef daef-aer, aqpoeq-aer sarlarma nae garkaev nmr jawrkif dzaqkif.